Petit frère. Petit frère. Ubu nk'ibyo ni ibiki ko? Oh. God have mercy upon us. Ariko se nkawe urambaza iki? Ubu urambaza iki koko? Jesus! Kamwereke. Wetin be this? Wetin be this? Jesus. Mamoto. Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe Songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe Urambaza iki niga? Ntabwo ubona ko nahembutse niga? Toka mbere yangu. Ndeka niryamire niga. Genda ucungane n'ibikureba. Jyewe ndeka niryamire. Zamahirwe turahuye rero. Gize amahirwe? Kubera iki? Gize amahirwe, ngize amahirwe. Use nanjye ndi umuntu wabuze muri no quartier kandi arije muntu ubu hari buri munsi koko. Nyine ngewe kuko mba mfite akazi kenshi. Ntabwo nkunze kukubona. Akunze kumbona. Abandi barakubona ariko ngiye sinyapfa kukubona nyine. Dore nejo bundi. Ninde haraguru muri quartier ndi gukina biare hamwe dukunda kwikinira. None ngugize amahirwe urambona. Aha nahise. Aha rero undi muri rugo jya haraguru ku isantere. Ku isantere? Ku isantere. None se ko nabona guri kwanya cyane uturuka ruguru riyuza wihuta. Cyane amahoro. Ngiye ku isantere hari umuntu ndindiriyeyo. Ariko nyine namukereje niyo mpamvu ubona ndi kwihuta cyane. Mpamvu kwihuta cyane. Rero impamvu mvuga ngo ngize amahirwe ndakubona. Wa murumuna wawe harya yitwa ndera? Murumuna wanjye? Mwe Thomas se? Thomas. Yagiye mu biyobyabwenge ryari. Kare. Murumuna wanjye nta biyobyabwenge amwe. Ko nta byose tujya tumubonaho. Aba yabinywere heze. Cyaka. Ubwo ngubwo nk'abantu mufite imitwe mizima. Muricara ntimwumva nuko itabi cyangwa inzoga. Reka nkubwize ukuri rero. Urabizi sigembyuka nigira mu kazi. Iwacu nabo bakabyuka bigira mu kazi. Uriya ni usigara mu rugo. Ntago tuzi uburyo abaho, ibyo akora nitubizi. Ahubwo subona ago biranantunguye kuba bivuze. Nose waramubonye ari kubinywa se? Ntago murarana. Hariya kwa nigiye magera nka saa 4 z'ijoro.
usanga bose biryamye nanjye mitaryama urumva nabasha kumukontorora gute koko dore muciyeho hepfo y'ingiyi hepfo iriya gatoya umanutsemo hepfo nzamutse hariya hirya hari ahantu nzamutse niho nzamutse musize epfo Petit Frere mu kabandi afite amapaki abiri y'itabi uravuga ukuri akagira ndumva hari mu nzoga mbonye afite mbonyemo nk'amavide 5 ariko wenda hari andi ntabonye Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe Songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. My motor. This thing your motor, my food. What happened to my motor? Petit Frere Petit Frere ubwo nk'ibyo ni ibiki koko Oh. God have mercy upon us. ariko se nkawe urambaza iki ubu urambaza iki koko Jesus. kankwereke